Eno ondakutha ethimbo opo ndi making sure kutya omayuvo gandje ogo shili. Ndele? Eno otandi ningi omukadhona goye. Wow, ito kiipusama ketokolo lyoye. Tukuhole baby. Tangi Jameson. Tangi Jameson? Nanga ndikuhole nholike. Onda pumbwa okukalongitha okatoileta baby. Ondeya paife. Onda nyanyukwa itela nje. Omukadhona omwaanawa. Ye nochimaliwa. Wow. Ondakutha ethimbo lindji okukwitela opo ndikuningithe ukale waalage chinene. Paife ondina omumati oyamba onga oboyfriend yange. Iinima yandje yatameke okweendela nje nawa. Ashike inandi celebrate manga. Ondina okulonga nuudhiginini opo ndishingile akala hapa nenje. Opo ndikale oshitopolwa shofamily. Ngoko ndimo okamona kutya ondemufundja. Nena otaku kakala kwalata. Ngele okwa kakala ala kutopoka nangaye nena ngandi mono etata liliko lyashe. Asho ndino kunkengela toka nomaliko geli mumwe. Nena ole kutakanitha nini. Ondina okwiihumbata nawo mo relationship amu. Shaashi ngo ondakanitha omaliko, ondakanitha o business plan. Brother Jensen wala kutya sasha paife omukadhona goye. No, nditandi chitelike nokuli. Nangaye wo, mala ashike pakena, inodhani nochima shino nukwatya oye u playboy. Jino mpito mbwana, akulumpi omukadhona ayamba. Ondichi chimala nataka tushathigona. Otulike pokati muyamba, atukambadhala ukatwa fa ayamba lela. Dhimbulukwa kutya mekwala tukala tuli strategic ame relationship. Wonde kuva, ounamo chemerugo lyoye. Iinima oyili ngiini pokati kini na Sasha? Ihaamukula ongodhi yandje yeno yakalamo muluma Ohamonikwa eri nomumati gumwe mu campus alusherike pamwe. Ngini? Ochiku cha shino chimo chanako. Etandie ndikatale komwero. Achiri ngini Sasha? Otoningi chike mpaka beni. Ndikulombwela kutakala hodhenge mangino ya. Shuma komesho nonkalamwenyo yoye ngandi nontu gumwe ili paife. Ondakala handikudhengela okodhi mali tokuthapo ongodhi yoye wala kutya ngiinyo uli nale nomuntu gumwe. Ihuvu kochiwambo. Ondekwethapo andideit ontu gumwe ili paife. Otishwepo ukongo ontu gumwe gondondo yoye. Gondondo yandje otopopilela kombinga yache. Itovula kutsila nje chimhuyo chuudhilila. Ngweye kuna iimaliwa inandala kukala ndikustress. Wathandike uveko. Oitula mukelela nochinima shino Sasha please. Kapena plisa. Shuma komesho nonkalamwenyo yoye. Sena ngwa totopoka. Oh God, no. Ole ngono. O ex engineer kupula komesho nonkalamwenyo yoye. Ashiki notila. Ondemukililitha. Inolila keno ngushu taipulo mahodhi goye. Longitha imbali oyindji andinsila chimwiyu. Ashike natango kwafika nje paya kontu gumwe iyambe vule nje. Ondekulombwela kutya chinima shino nachikaningwa. Mali inopula kenanje. Paife kutha kwenga kukemadi ndeto ningi pusama.